bent een profeet, llamado para declarar la palabra del Señor. geroepen om het woord van God te Y a todas las verklaren. personas que nos ven semana tras semana, Van elke le week die damos ons desde elke dag Holanda un fuerte aplauso, volgen. por favor, denme un fuerte aplauso Een hartelijk a toda applaus Latinoamérica aan heel y a Latijns-Amerika. todos los que nos siguen a través de las redes sociales. En iedereen die ons volgt via social Desde media. Amsterdam les bendecimos. Wij zegenen jullie vanuit Amsterdam. Y ahora nos preparamos para recibir la palabra basada en el libro de Proverbios capítulo 18, We gaan versículo over op het 21. woord, gebaseerd op Spreuken 18. El don profético en medio de tiempos inciertos. De profetische gave te midden van onzekere tijden. Permítame cerrar esta serie de enseñanzas, Sta me toe om deze serie te sluiten. tratando de hacer una palabra que sea lo más práctico posible, En ik wil een zo praktisch mogelijke woord de brengen. tal manera Op zo'n que manier usted lo pueda poner en práctica desde hoy mismo. dat je het vanaf vandaag in praktijk ¿Alguien puede kunt decir brengen. amén? Kan iemand er amen op zeggen? El libro de Proverbios capítulo 18, versículo 21. Spreuken 18 vers 21. Leemos la palabra del Señor en el nombre de Jesús. Y dice así: la muerte y la vida están en poder de la lengua, y el que la ama comerá de sus frutos. ¿Lo repite conmigo? Herhaal het met mij. La muerte y la vida Dood en leven, están en poder de la lengua. die zitten in de macht van de tong. Dígale al que está a su lado: en tu lengua Op hay jouw un tong milagro. rust een wonder. En tu boca In jouw mond hay un milagro. rust een wonder. ¿Sabía usted el gran impacto que tiene el poder de la palabra? Weet je wat voor impact de kracht van het woord heeft? De seguro que el levantarse declarando una palabra positiva Als je opstaat en een positief woord le verklaart, afectará a usted weet emocionalmente. ik dat dit emotioneel invloed heeft. Cuando usted tiene una tristeza Als je verdrietig de bent esa que uno no sabe ni por qué la siente. en je weet niet eens waarom. ¿Cuántos han pasado por un día así? Hoeveel hebben Que dat se wel eens levanta con meegemaakt? algo, Je staat op hay algo en su en er espíritu, zit iets in je no lo geest. puede En describir, je kan het niet no tiene una omschrijven. razón Je específica, hebt geen specifieke reden. pero el sobreponerse a ese Maar sentimiento als je dat gevoel te y boven wil gaan declarar una palabra en positiva, een positief woord de wil seguro que verklaren, dan emocionalmente weet ik zeker dat le va a emotioneel gezien afectar, dat dat invloed le gaat va a hebben. ayudar. Het zal je helpen. Por el contrario, Maar daarnaast, por muy contento que esté usted, hoe blij je ook si bent, usted comienza un día declarando cosas als negativas, je een dag begint en het verklaart van también le negatieve dingen, afectará dan emocionalmente. zal dat ook emotioneel gezien Así que invloed hebben. cuando la palabra de Dus Dios als het woord van God nos dice ons zegt que en el poder de la lengua dat over onze se tong encuentra la de muerte kracht van de y se dood encuentra también la vida. en het leven bevindt. Es un principio Dit is een principe, revelado en la palabra de Dios geopenbaard in God que zijn podemos woord. ponerlo en práctica En para wij nuestras kunnen vidas. dit in praktijk brengen. Esto nos afecta emocionalmente, Dit heeft emotioneel invloed op nos ons, afecta psicológicamente, psychologisch gezien. afecta nuestra autoestima. Het heeft invloed op ons, Estamos mejor dispuestos, onze zekerheid. tenemos mejores We expectativas hebben betere cuando hay una verwachtingen palabra de fe en nuestra boca. als er een woord Cuando van geloof sabemos rust. nosotros Als decir, wij weten espero cosas mejores, en wij zeggen, ik verwacht betere dingen. espero que Dios esté conmigo, Ik weet dat God met mij no is. importa la situación en la que me encuentro, Het maakt niet uit in wat voor creo omstandigheid que ik me ben. levantaré de esta Ik situación, geloof dat ik hier creo hieruit que zal me opstaan. sobrepondré en esta Dat ik circunstancia, hieruit zal opstaan. yo voy a salir adelante, Ik zal vooruit en gaan medio de la boeken. enfermedad, Te midden van de nosotros ziekte, seguiremos dan adelante. zal je vooruit gaan. ¿Tendrá esto algún efecto? Zal dit dan enig effect ¿Será hebben? esto un lenguaje del mundo espiritual Zal dat een taal zijn van de establecido geestelijke por wereld? Dios? Gevestigd Porque door en la God. palabra de Dios Want het woord van God, encontramos cómo Dios daar mismo, vinden wij hoe God zelf, número uno, nummer 1, todo lo creó por el poder de su hij palabra. heeft alles geschapen met de kracht van zijn woord. Y dijo Dios, En God zei, es la palabra clave que se repite una y otra vez en el libro de Génesis. dit wordt herhaaldelijk Génesis gezegd 1 in Genesis. es la palabra clave, Dit is het sleutelwoord in Genesis 1. la palabra barak, Het woord barak. y creó Dios En God schiep de la nada. uit het Pero niets. todo lo hizo por el poder de su palabra. Maar dat deed hij allemaal met de kracht van zijn woord. Luego vemos a Dios hablándole a la tierra, Vervolgens zien we hoe God produzca spreekt la tierra. tot de aarde. Y la tierra produjo. En zo kwamen er bomen. Produzca el agua.
later y water el agua zijn. produjo. En er was water. Y luego vemos al Señor Jesucristo En dan zien we de Heer Jezus hablándole Christus, al mar, die spreekt tot de zee, hablándole al viento, spreekt tot de wind, hablándole a las plantas, spreekt tot planten. bendiciendo, Hij zegent, o como dijo Pedro, of zoals Petrus zei, maldiciendo la higuera. hij vervloekte Y de la higuera vijgenboom. secarse. En de vijgenboom ¿Acaso werd no es verdord. esto un modelo que el Señor Is Jesucristo dit niet een model dat nos Jezus ha enseñado a ons nosotros geleerd heeft? como un nuevo estilo de oración? Als een nieuw soort stijl Y van de gebed fe, en geloof. Cuando dice, Als er gezegd wordt, cualquiera que diga a este monte, iedereen die tegen de berg zegt, en otras palabras, el Señor está enseñando claramente met andere woorden, que leert Él de Heer ons aprueba, dat que Él está de acuerdo, hij toestaat, que dat hij así goedkeurt, debemos hacerlo. dat wij dat zo moeten doen. Háblale al monte Spreek tot de berg y el monte en de berg se moverá. zal verschuiven. Lo que estamos tratando de decir Wat es we hiermee zeggen que is Dios ha dado a todos los dat creyentes God alle la gelovigen potestad de kracht heeft de por gegeven medio de la palabra de om Dios, door middel van het woord van God, confesada con su dat boca, beleid is met de pueda mond, cambiar las circunstancias, dat de omstandigheden pueda kan cambiar la veranderen. enfermedad en salud, Dat van ziekte naar la gezondheid pobreza kan en gaan. prosperidad, Van armoede in un voorspoed. estado de ánimo de tristeza Van verdriet o de derrota, of misère. en una actitud mental de victoria, over kan zetten de in een houding gozo, van de overwinning. bendición, Van blijdschap de en fe. zegen. Van geloof. Dios ha dado a todos los creyentes, God heeft alle gelovigen a ti gegeven. y a Jou, ti en jou, y a ti en jou. la potestad. De kracht. Porque la Biblia dice Want de Bijbel zegt que la muerte dat de dood o la vida of het leven están en poder de la boca. rusten in jouw Está en mond. poder de lo que tú digas. Die rusten over Y wat jij dice, y el zegt. que la ama, En hij die el het que ama lief que heeft, wie wat su lief heeft, boca zijn mond lief heeft, cosechará los frutos que dé. die zal de vruchten daarvan plukken. Permítanme entonces, mis amados hermanos, Sta mij toe, geliefde broeders en zussen, número uno, Nummer mostrarle algunas evidencias jullie sommige que waarheden te laten zien, demuestren die laten zien que hay poder en la boca, dat er kracht zit in je mond. que Dios te ha dado potestad, Dat God jou kracht heeft que lo que gegeven. tú digas Dat wat jij zegt afecta invloed tu heeft futuro. op jouw toekomst. Por favor, vayamos al capítulo número 13 del libro de Números. Dus laten we naar Numeri hoofdstuk 13 Punto gaan. número uno. Punt nummer La 1. confesión negativa De negatieve verklaring produce muerte. produceert dood. La primera evidencia De eerste waarheid. de que hay un poder, Dat er kracht, de que hay un milagro en tu boca, dat er een wonder rust in jouw lo mond. vamos a ver desde el punto de vista negativo. Zullen we bekijken vanuit het Veamos negatieve algunos deel. casos We kijken naar de bepaalde gente que casussen declararon cosas negativas van mensen die negatieve y dingen que usted cree verklaarden. que recibió. En wat ontvingen zij? Hello. Hallo? ¿Qué cree usted que recibió? Wat denkt u dat zij hebben ontvangen? ¿Cosas positivas? Positieve dingen? En lo absoluto. Helemaal niet. En el capítulo 13 del libro de Números, Numeri hoofdstuk 13. encontramos la historia de cuando Josué toma 2 espías Dan zien we het verhaal dat Joshua 12 y spionnen los neemt. envían a estudiar la tierra que Dios les había En hij prometido. stuurt ze om het land te bestuderen dat Y God ellos ze had regresan gegeven. En als zij terugkomen, Con fruto. dan hebben ze vruchten. Dice que entre dos tuvieron que cargar un racimo de uva. Ze moesten met z'n tweeën Era een tros tan grande druiven la dragen. cosecha Zo groot was de de la tierra oogst que Dios había prometido. van het land dat God had beloofd. Y ellos llegan diciendo, En zij komen en la zeggen, tierra het land que Dios nos ha prometido. dat God ons heeft beloofd. ¿Quién lo había prometido? Wat had hij beloofd? ¿Quién lo había Wie prometido? had dat beloofd? Dios le había prometido. God had het beloofd. Desde Abraham, Vanaf tu tierra, Abraham, zei hij. a ti, a tu Aan descendencia, jou en jouw daré nakomelingen zal ik esta tierra por heredad. dit land Era una geven. promesa que había dado Dios a Abraham. Het was een belofte dat God aan Se la Abraham had había gegeven. confirmado a Isaac. Hij heeft dat bevestigd bij Se la había Isaac. repetido a Jacob. Hij had het herhaald bij Jacob. José, cuando estaba en Egipto, Dus toen Joshua in Egypte por was, causa de la promesa, dijo: als gevolg van, mis huesos se lo van de llevan de belofte, Egipto. zei hij, mijn botten worden uit Egypte Entiérrenme gehaald. con mis padres. Begraaf mij bij mijn ouders. Era una promesa de Dios. Het was een belofte van God. Y ellos regresan En zij keerden con el terug fruto. met de vruchten. Dice, la tierra es buena. En ze zeiden, het land is goed. He aquí el fruto. Zie hier de Y vruchten. sacaron un racimo que entre dos con un palo tuvieron que cargar. En zij pakten de druiven die ze met de tweeën moesten tillen. Dos puntos importantes. 2 belangrijke punten. Número uno, Nummer 1. era una promesa de Dios. Het was een belofte van God. Número dos, En nummer 2. la promesa era buena.
De belofte was goed. La promesa era buena. De belofte was Era goed. tierra, dicen ellos, es tierra que fluye leche y miel. Land dat overvloeit van melk en honing. ¿Sabe lo que está diciendo? Weet je wat hij zegt? A este pueblo Aan dit volk que estuvo acostumbrado dat gewend was a ver la misma gloria de Dios. om dezelfde glorie van God te zien. ¿Se puede usted imaginar? Kan je dat voorstellen? Un pueblo Een acostumbrado volk dat gewend a was caminar durante la noche con una columna de fuego. om in de nacht te lopen met ¿Sabía usted vuurtorens. que en el desierto las noches son muy frías? Jullie weten dat het in de woestijn ontzettend koud is in de Qué nacht. inverosímil, qué difícil de entender o Hoe de moeilijk creer is dit om te begrijpen? que el desierto suba a unas temperaturas muy altas Is durante dat el het día, overdag ontzettend warm is in de pero woestijn, en las noches se vuelva gélica, se maar in vuelva de muy nachten fría. is het ontzettend koud. Y necesitaban una columna de fuego En zij liepen met een para vuurwolk iluminarlos om te y para verlichten darles calor. en om een warmte af te geven. Pero durante el día Maar gedurende de caminaban dag con una columna de nube liepen ze met een wolk mee para darle sombra om zo schaduw y te para hebben guiarlos. en om hen te leiden. Un pueblo acostumbrado a ver la nube de Dios posarse sobre el tabernáculo, Dus een volk dat gewend was om dingen te zien. moverse. Hij zag hoe Un God pueblo que estuvo beweegde. acostumbrado a escuchar la voz de Dios. Mensen die luisteren naar God zijn Un stem. pueblo que todos los días salía a buscar el maná que Dios le daba Een volk dat elke dag y at a van de maná comer de lo que Dios le había dado, en at van hetgeen wat God gaf. teniendo una promesa de Dios para tomar la Ze tierra hadden een belofte dat ze y land mochten siendo la innemen. promesa En buena, het was een goede es tierra belofte. que fluye leche y miel. Een land dat vloeit van Sin melk en embargo, honing. Maar desalniettemin, capítulo 13, in hoofdstuk 13, versículo 32 dice, vers 32. y hablaron, en ¿qué zij dice su spraken- Biblia? Wat zegt de Bijbel? Hablaron mal. Ze spraken slecht. ¿Puede usted imaginarse? Kan je dat voorstellen? Hablaron mal. Zij spraken slecht. Sus palabras fueron de derrota. Hun woorden waren van misère. Sus palabras fueron de muerte. Het waren woorden van dood. Por eso les estoy En diciendo, daarom zeg ik jullie, hay un poder er is creativo en tu creatieve boca. kracht in jouw mond. El que confiesa muerte, Zij die dood verklaren, muerte va a recibir. zullen dood ontvangen. Aunque haya una promesa de Al Dios, is er een belofte aunque van Dios God, haya prometido estar contigo, al heeft God beloofd dat hij erbij staat. si no aprendemos a hablar el bien, Als wij niet leren het goede te cosecharemos el spreken, mal. zullen we het slechte Por eso es que el oogsten. que habla mal En daarom zij die slecht cosechará spreken, muerte. zullen dood oogsten. 5 cosas que aprendemos de esta historia 5 dingen die wij uit het verhaal leren, vamos a cosechar cuando hablamos mal. die we zullen oogsten als we Denle un slecht. codazo al que está a su lado, dígale, Zaaien. tenemos que dejar de hablar Zeg, mal. We moeten niet meer slecht Porque spreken. hablar mal Want slecht spreken entorpece el propósito de Dios en tu vida. belemmert God zijn doel in jouw leven. En el capítulo 14, In hoofdstuk 14, desde el versículo 11 en adelante, vanaf vers 11, vamos a encontrar 5 cosas que producen hablar mal. zien we 5 dingen die het slechte spreken produceren. Número 1, Nummer 1. dice, y Jehová dijo a Moisés, ¿hasta cuándo me ha de irritar este pueblo? Hij zei, hoe lang zal dit volk mij nog dwars liggen? Cuando un pueblo habla mal, ¿qué es lo primero que hace? Als een volk slecht spreekt, wat doen ze dan? Irrita a Dios, Dan irriteren molesta ze al Señor. God. Ze irriteren God. Hello. Hallo? Cuando hablamos mal, Als wij slecht spreken, nos levantamos en rebeldía dan liggen we y eso dwars. molesta el corazón de Dios. En dat irriteert God. ¿Hasta cuándo este pueblo me ha de irritar? Hoe lang zal dit volk nog dwars liggen? Hablando mal. Door slecht te spreken. Lo segundo, Het tweede punt. que hablar mal Slecht spreken es un gesto de incredulidad. is een daad van ongeloof. Porque lo segundo que dice en el Wat mismo het tweede. versículo 11, Wat hij zegt in vers 11. dice, ¿hasta cuándo no me creerán con todas las señales que he hecho en medio de ellos? Hoe lang nog zal het weigeren op mij te vertrouwen, ondanks alle wonderen die ik heb verricht? Hablar mal Slecht spreken irrita al Señor ergert de y es Heer. una evidencia de incredulidad. En het laat zien dat je ongeloof Hermanos, hebt. cuando encontramos a alguien que continuamente está hablando negativo, Als we iemand vinden die continu lo que slecht está of negatief mostrando es que spreekt, su corazón es un corazón incrédulo. wat hij zegt is dat zijn hart Aquí Dios ongelovig dice, is. Hier zegt por God, este pueblo estar hablando mal, dit volk spreekt me slecht. irrita Het irriteert y mij. aunque yo he hecho todas las señales que he hecho, Al heb ik zoveel wonderingen por verricht, hablar mal, doordat ze slecht spreken, demuestra que son incrédulos. laten ze zien
dat ze No ongelovig creen que zijn. yo seré capaz Ze vertrouwen niet dat de ik hacer lo capabel que les he ben prometido. om te doen wat ik heb beloofd. Número 3. Nummer 3. Dice que el hablar mal Het slecht spreken impide el cumplimiento de las promesas de Dios. belemmert de voltooiing van God zijn El zegeningen. versículo 12 dice, los 12. heriré con mortandad. Ik zal ze vernietigen. Aunque Dios les había prometido entregarle la tierra, Al had God hem beloofd het land te aunque la geven, promesa era buena, al was de belofte goed, quedarían postrados en el desierto. zouden ze in de woestijn blijven ¿Sabe liggen. usted que ninguno entró a la tierra prometida? Weet u dat geen één binnen is getreden in het beloofde land? Todos murieron, Ze stierven a pesar de allemaal, tener una promesa. ondanks dat ze een belofte A hadden. pesar de Dios haberle dicho, te voy a entregar esta tierra. Ondanks dat God had De gezegd, Dios "Ik zal je haberlo het jurado a land Abraham, a geven." Isaac, a Jacob. Nadat God dit had gezegd tegen Isaac, Ninguno Jacob de en ellos Abraham. entró en la tierra prometida. Geen één kwam ¿Sabe in usted het por beloofde qué? land. En weet u waarom? Porque no cambió esa forma de hablar. Omdat die manier van spreken niet veranderde. Hello. Hallo? Yo creo que algunas personas tendremos que cambiarle de pasta dental Ik denk dat sommige mensen van tandpasta moeten y veranderen. necesitaremos usar otro ingrediente, otro químico En wij een ander ingrediënt que moeten blanquee gebruiken. no los dientes, Dat onze tanden bleekt. sino las palabras que hablan. Maar de woorden die wij spreken. Porque las palabras que hablan Want de woorden die gesproken están worden, impidiendo el cumplimiento de Dios en su vida. die belemmeren de Las voltooiing palabras van que God han zijn estado woord. declarando De woorden die we han hebben sido verklaard, palabras de derrota, zijn woorden van que hablan de misère, die incredulidad, spreken over que ongeloof, irritan al corazón de Dios die God y irriteren. que le impiden a Dios manifestarse en sus vidas, En God belemmeren a om zich te pesar de manifesteren todo lo in que jouw Dios leven. ya ha hecho Ondanks wat God y de allemaal todo lo que gedaan Dios heeft les ha prometido. en wat hij beloofd heeft. Pero déjeme decirle algo más. Maar sta me toe om nog iets te zeggen. Hablar mal Slecht spreken irrita a Dios, irriteert God, habla de incredulidad, spreekt over ongeloof, impide el cumplimiento de Dios en nuestras vidas, belemmert de voltooiing van de het sus doel van God promesas en zijn y de su beloftes propósito. en van zijn Pero doelen. óigame esto, número 4. Maar luister goed, nummer 4. Impide que aquellos que tenemos la responsabilidad de llevarlos a su destino Het belemmert ons die de verantwoordelijkheid hebben om anderen naar zijn bestemming te brengen, lleguen. zodat zij daar daadwerkelijk ¿Sabe usted qué aankomen. pasó? Weet u wat er gebeurde? De los 12 espías, Van de 12 spionnen 10 vinieron hablando mal spraken er 10 y slecht. todo el pueblo lo oyó. En het hele Y volk dice, y hoorde lloraron toda la noche en zij huilden de y hele empezaron nacht. a decir, En ze begonnen te zeggen, ojalá hubiéramos muerto en Egipto. waren we maar Ojalá nos gestorven. muriéramos. Waren we maar gestorven. ¿Y sabe usted qué pasó? En weet u wat er gebeurde? Que murieron. Zij stierven. Padres, Vaders, familiares, families, hijos creyentes. kinderen. Usted y yo tenemos un deber. Wij hebben een Hay plicht. gente a la que amamos. Er zijn mensen die wij lief Hay gente hebben. que nos preocupa. Mensen waar wij ons A om quienes bekommeren. tenemos el deber y la responsabilidad de llevarlos hasta su destino. Wij hebben de verplichting om hen te brengen naar hun Cuando bestemming. usted habla mal, Maar als u slecht spreekt, no solo impide el cumplimiento del propósito de Dios en su propia dan vida, belemmer je niet alleen het doel van God in sino jouw que eigen también leven, está afectando el destino de todo el que le escucha. maar heb je ook invloed op degene die jou aanhoren. Hello. Hallo? Cuando sus hijos le escuchan hablar mal Als jouw kinderen je slecht horen spreken del país, over het land, del clima, over het klimaat, le escuchan hablar derrota, en ze horen dat je le escuchan misère hablar spreekt, miseria, je spreekt le misère, escuchan hablar de no hay, of je hoort ze zeggen over dat er niet está is, creando en ellos una mentalidad de escasez, dan creëer je in de hen pobreza, een mentaliteit van droogte en una armoede, mentalidad de crisis. een mentaliteit van crisis. Y usted le está impidiendo a ellos En jij belemmert hen dan que sueñen, om te dromen, que aspiren, om te dromen, que crean om te que geloven Dios tiene un plan para sus dat vidas. God een plan heeft voor hun levens. Número 5. Nummer 5. Escúcheme bien esta. Luister goed. Cuando usted habla mal, Als u slecht spreekt, está haciendo dan que el plan que Dios tenía para usted zorg je ervoor dat het plan dat God voor jou had se los dé a otros. aan anderen wordt gegeven. Hello. Hallo? Cuando yo le compartí esto a la pastora, Toen ik dit deelde met de ella voorganger, dijo, uy, zei ze, oei, esa sí duele. die doet pijn. Mire lo que dice Dios. Kijk wat God zegt. Yo heriré de mortandad y lo destruiré
y a ti te pondré sobre gente más grande y más fuerte que estos. El hablar mal Het slecht spreken al pueblo de Israel hizo que las promesas que Dios tenía para ellos zorgde ervoor dat de beloftes die het volk van se Israël cumplieran en waren, otros. dat die werd voltooid in anderen. Ninguno de ellos entraron. Geen van hen kwamen binnen. Entraron otra generación Er treden een andere que no había generatie in, participado. die hier niet aan had Hermanos, deelgenomen. el eje, Dus el broeders, punto crucial het cruciale entre punt, los que entraron a la tierra prometida zij die y los que no binnendrongen entraron en niet fue binnendrongen, este acontecimiento. dat was deze ¿Puede usted gebeurtenis. imaginarse? Kan je dit Un pueblo voorstellen? que estuvo acostumbrado a ver la gloria de Een Dios. volk dat gewend was om God zijn glorie Quiere te zien. decir que Dat wil por lo que zeggen tú digas, dat hetgeen wat jij afectas zegt tu destino, invloed heeft op jouw bestemming. afectas tu propósito, Het heeft invloed op jouw doelen, afectas tu fin. op jouw einde. Yo recuerdo Ik weet nog cómo esto también a mí me ha afectado. hoe dit ook invloed heeft gehad op mij. Hubo un tiempo cuando yo estaba cursando la intermedia. Er was een tijd Pasé por un momento donde me desubiqué en los estudios en ik raakte verward met mijn studie. y caí en una especie de pesimismo. En ik viel als het ware in een Hermanos, que pessimistisch gat. literalmente donde quiera que yo estaba, escribía Waar ik ook was, lo mal que me estaba yendo en la escuela. ik schreef hoe slecht het bij mij op school ging. ¿Y sabe qué? En weet je wat? Las cosas cada vez se ponían peores. De dingen werden steeds erger. Yo continuamente decía, pero qué mal me está yendo en la En ik escuela. zei, het gaat zo slecht op No school. entiendo. Ik snap het niet. Y cada vez se me hacía más complicado. En elke keer werd het moeilijker voor mij. Y aunque yo no conocía al Señor en ese entonces, En al kende ik de Heere toen niet. hubo un momento, como dicen, de inserción. Hubo un momento de luz Er was een moment van donde yo verlichting. me hablé a mí mismo y digo, no puedo seguir de esta manera. Waarin ik tegen mezelf zei, ik kan niet zo Y doorgaan. empecé a decir, En ik begon te zeggen, voy a salir adelante. ik zal vooruitgang Este boeken. año lo voy a pasar. Ik zal dit jaar halen. Este año yo voy a cambiar. Ik zal overgaan. Y Ik zal veranderen. literalmente, En letterlijk, cuando hablo de esto, toen ik hierover sprak, recuerdo, visualizo un momento dan visualiseer ik mezelf weer donde dat estoy en la moment. sala de mi casa Waarin ik y in de literalmente en la ventana En ik op het raam estoy escribiendo, schreef, voy a pasar este año con buena nota. ik zal dit jaar overgaan met goede cijfers. Y ese año lo pude cursar En dat was zo. y pude pasar al siguiente grado. Ik ging over naar het Era tweede mi jaar. sexto año de la Ik ging intermedia. over naar het Y andere aún jaar. recuerdo, En ik herinner het me porque nog cuando steeds. estudiaba este tema, Want toen ik hierover aan het analizaba bestuderen mi was, propia vida. ik analyseerde mijn eigen leven. ¿Cómo me ha ido cuando ante retos grandes Ik keek hoe het mij was lo he afgegaan asumido tegenover con una grote actitud mental uitdagingen. positiva? En wat voor Lo he mentaliteit asumido ik con had. una palabra de fe. Met een woord van Lo he geloof dat ik asumido had. declarando que voy a salir adelante. En dat ik verklaarde dat Me ha het goed afectado ging. Dat positivamente. had positieve invloed. Me ha estimulado. Dat Me ha stimuleerde mij. inspirado. Dat Me ha inspireerde dado mij. fuerzas para seguir Het gaf adelante. mij kracht om door te gaan. Por el contrario, Maar aan de cuando he andere kant, estado negativo, als ik negatief cuando he estado ingesteld was, declarando cosas negativas, als ik negatieve dingen al verklaarde, igual que el pueblo de Israel, zoals het volk van Israël he hier, cosechado muerte. dan oogste ik dood. Déjenme decirle, Dus laat me jullie zeggen, mi segundo punto, mijn tweede punt. la confesión de la palabra De y belijdenis de van las het promesas woord de Dios en van God zijn beloftes, producen vida. die produceren leven. No se preocupe si alguno se ha dormido mientras yo he estado hablando del primer tema. Als je sliep terwijl ik het had over het eerste thema, Entiendo dan snap ik que hablar de muerte dat het spreken over de dood, es negativo, dat dat negatief is. pero hablar de vida Maar spreken over es leven positivo. is positief. También he llegado a la conclusión Dus ik ben ook tot de de conclusie que no hay cosa gekomen más rica que estar dormido escuchando la palabra de Dios. dat er niks lekkerders is dan het slapen terwijl je het woord Y van que en God esos aanhoort. asientos En dat in die stoelen, es muy difícil uno no dormirse. dat het moeilijk is om niet in slaap te vallen. Permítame compartir mi segundo punto. Maar sta me toe mijn tweede punt met La jullie te segunda delen. evidencia. De tweede waarheid. En el libro de Primera de Samuel, In 1 perdón, en el Samuel, libro de Josué, of in capítulo Joshua, 10, hoofdstuk 10. déjenme mostrarle cómo la confesión de la palabra de Dios Laat me zien, ik ga jullie uitleggen hoe de belijdenis van het woord van God produce vida. leven produceert. En el capítulo 10 encontramos la historia In hoofdstuk 10 vinden we het verhaal cuando el pueblo de Galaad se ha unido volk como los que iban a ser los leñadores y los que iban a cargar el agua para el pueblo de Israel.
zich verenigden met het volk dat het water zou El dragen. rey de voor het volk van Jerusalén Israël. se entera y teme por los israelitas. De koning komt hierachter en die is angstig. Y él desarrolla una estrategia. En hij ontwikkelt een strategie. Ha mandado a buscar a 5 otros reyes. Hij liet 5 andere koningen Se ha zoeken. unido Hij verenigde zich met hem para ir a atacar a los de Galaad. om hem van Galaad aan te vallen. Cuando se levantan los de Galaad, Toen zij dus opstonden, pide ayuda al pueblo de Israel, a Josué. vroegen ze te hulp aan het volk van Y Israël Josué en se dus aan levanta Joshua. para En atacarles. Joshua staat op om Por weer favor, aan te leamos vallen. algunos versículos para que entendamos la historia. Dus laten we het lezen. Libro de Josué, capítulo 10, Joshua hoofdstuk 10, versículo 8 en adelante. versen 8 en verder. Y Jehová dijo a Josué, no tengas temor de ellos, porque yo los he entregado en tu mano, y ninguno de ellos prevalecerá delante de ti. Y Josué vino a ellos de repente, habiendo subido toda la noche desde Gilgal. Y Jehová los llenó de consternación delante de Israel, y los hirió con gran mortandad en Gabaón, y los siguió por el camino que sube a Bet-Orón, y los hirió hasta Seca y Maceda. Y mientras iban huyendo los israelitas a la bajada de Bet-Orón, Jehová arrojó desde el cielo grandes piedras sobre ellos hasta Seca, y murieron. Y fueron más los que murieron por las piedras del granizo que los hijos de Israel mataron a espada. Entonces Josué habló a Jehová el día en que Jehová entregó al amorreo delante de los hijos de Israel, y dijo en presencia de los israelitas: Sol, detente en Gabaón, y tu luna en el valle de Ajalón. Y el sol se detuvo y la luna se paró hasta que la gente se hubo vengado de sus enemigos. ¿No está escrito esto en el libro de Jacer? Y el sol se paró en medio del cielo, y no se apresuró a ponerse casi un día entero, y no hubo día como aquel, ni antes ni después de él, habiendo atendido Jehová a la voz de un hombre, porque Jehová peleaba por Israel. Oiga esto. Luister. Y no hubo día como En aquel, het is daarna niet meer porque voorgekomen Jehová atendió a la voz. dat de Heer op die manier Diga conmigo, atendió a la voz. gehoor Como gaf. ahora le permito que grite, Jullie que mogen salte, que schreeuwen, reprenda el sueño. Diga, Zingen, porque Dios want God atendió gaf a la voz de un hombre. gehoor. ¿Puede usted imaginarse eso? Kan je dat voorstellen? Amados hermanos, Broeders, aunque Josué se había equivocado científicamente, al was Joshua, al zat hij porque verkeerd, no es el sol el que gira alrededor de la want tierra, het is niet de zon die om de sino la aarde tierra draait, alrededor del sol. maar de aarde die om de zon Pero no draait. importa, Maar dat maakt niet él uit. no era un científico. Hij was geen Dios wetenschapper. entendió el interés del corazón y de la petición de Josué. God begreep dat gebedspunt. Cosas como estas son capaces de hacerse cuando el hombre cree y declara la palabra de Dit Dios. soort dingen zijn mogelijk als de Dios mens het woord atendió verklaart. la voz de un hombre. God gaf gehoor aan het Hermanos, woord. el universo entero se Het detuvo universum stond porque stil, un hombre le dijo al sol, omdat één man aunque tegen el de zon sol zei, no se al moviera: beweegt de zon niet, detente sol en Gabaón, blijf staan, zon. detente luna en Axalón. Maan, blijf staan. Y dice la Biblia que no hubo día como aquel. En de Bijbel zegt dat er ¿Sabe daarna usted niet por meer qué? is voorgekomen. En waarom Porque niet? un hombre se atrevió a declarar. Want de man durfde te Hay algunas verklaren. verdades aquí Er interesantes. zijn hier belangrijke waarheden. Josué lo dijo al oído de todo el mundo. Joshua Todo zei el zo dat mundo iedereen lo het kon escuchó. horen. Iedereen Lo hoorde que dit. quiere decir Wat het wil que zeggen la palabra fue audible. is dat het woord La verstaanbaar palabra was. fue en voz Het alta. was in een luide Fue stem. una confesión. Het was een Y verklaring. aunque él científicamente estaba En dan zat equivocado, hij wetenschappelijk Dios verkeerd. lo escuchó. God gaf Y Dios gehoor. respondió En God por antwoordde. muy grande Hoe groot que había sido lo que había dicho. was het wat hij had Dios gezegd? escuchó. God luisterde. Así también Zo ook Dios escuchará zal God y luisteren responderá en zal hij a la antwoorden voz de todos aquellos. aan het gehoor Cuando van Él dice jullie. cualquiera, Als jullie mi wat hermano, zeggen, yo no sé si ik weet niet teológicamente, of theologisch yo no gezien, sé si broeders, teológicamente podré decir als ik theologisch kan zeggen, que no hay diferencia ante la presencia de dat ik Dios, voor Gods como aanwezigheid dijo geen alguien verschil en is. cierta ocasión, Zoals iemand ooit zei, en la presencia de in Dios, de aanwezigheid van God todito
Allemaal, como wij decimos en mi allemaal. país, no todos, sino todito, Niet iedereen, maar somos iguales. iedereen zal hetzelfde Cuando zijn. salimos de la presencia de Als Dios, we weggaan uit de ahí aanwezigheid hay van God, títulos, dan zijn er ahí titels, hay rangos, dan zijn er rangen, ahí hay ministerios, zijn er bedieningen, ahí hay dones, zijn er que gaven. unos son apóstoles, Sommigen zijn que otros apostelen, son profetas, andere que profeten, otros son evangelistas, andere evangelisten. pero en la presencia de Dios Maar in de aanwezigheid todos van somos God iguales. zijn we allemaal Por eso la gelijk. Biblia dice, En daarom zegt de Bijbel, iedereen, cualquiera que se atreva a decirle a la iedereen montaña, die tegen de berg cualquiera durft que te se atreve zeggen, a declarar la palabra de die fe, het woord van geloof cualquiera durft te que verklaren, confiese lo que Dios ha dicho, iedereen die verklaart wat God será heeft gezegd, hecho. het zal gebeuren. Será hecho lo que dice. Het zal gebeuren Lo que zoals hij diga zegt. Dat wat que hij zegt, dice, wat staat le er? será hecho. Dat zal gebeuren. Vamos, me anima mucho vuestro entusiasmo. Jullie enthousiasme Me están motiveert dando mij. evidencia de que usted le crea la palabra de Jullie Dios. laten mij zien dat jullie De geloven que a op het partir woord de van ahora God. jamás hablará algo Dat jullie negativo. vanaf vandaag niet meer negatief zullen De spreken. que usted no va a anunciar la palabra negativa Dat je geen negatieve woorden zal para impedir uitspreken. que sus hijos alcancen el destino. Om te belemmeren dat jullie kinderen hun Para doel destruir el bereiken. propósito y la promesa de Dios que tiene para usted. Om erachter te komen wat het doel van God is voor jouw De leven. aquí en adelante, Vanaf hier, diga yo nunca vanaf más, nu, zal ik nooit en voz meer alta, hardop confesaré mis frustraciones, mijn ni frustraties mi enojo, uiten. Of ni mijn palabras boosheid. negativas. Of negatieve De aquí en woorden. adelante Vanaf nu af aan tendré una palabra de fe en mi boca. ik woorden van geloof Confesaré zal ik las verklaren promesas de Dios. wat God zijn beloften Repetiré zijn. Zal ik lo que herhalen Dios ha dicho wat God gezegd que ha de heeft. cumplir en mi vida. Want dat moet zich voltooien Porque in mijn Dios leven. Want God, atiende die a la luistert palabra hasta de un solo hombre. Vamos, de denle un woorden fuerte van aplauso al iedereen. Señor. Een applaus aan God. Déjenme decirle cómo debemos confesar la palabra de Dus ik Dios. zou zeggen hoe wij het woord van God moeten Número verklaren. uno. Nummer 1. La palabra, la confesión se basa en repetir lo que ya Dios ha dicho. Je moet verklaren wat God al gezegd heeft. Debemos repetir lo que ya Dios ha dicho. We moeten herhalen wat God al gezegd heeft. ¿Qué Dios le había dicho a Josué? Wat had God tegen Joshua Y gezegd? Jehová dijo a Josué, no tengas temor de ellos, Wees niet bang, porque yo los he entregado en tus manos want ik heb ze aan je y ninguno overgeleverd. van a prevalecer. En ze zullen niet Hermanos, zegevieren. Josué podía repetir Joshua kon una y herhalen otra vez het een que en la andere keer victoria ya era de dat de él, overwinning porque van ya hem Dios was. lo había dicho. Want God had het al gezegd. Estoy diciendo Wat ik zeg, que lo que debemos confesar is dat we wat we es moeten verklaren, repetir dat herhalen lo que is ya Dios ha dicho. wat God reeds al gezegd Algo heeft. que he dicho muchas veces. Iets wat ik al heel vaak heb La gezegd. palabra confesión, Het woord el belijdenis, libro de Romanos capítulo 10, versículo in 9, Romeinen 10:9, cuando dice als er gezegd que wordt si confesares con tu dat boca als je beleidt met que je mond Jesús es el Señor dat Jezus de Heer y is, creyeres en tu en dat corazón gelooft in je que hart, Dios le levantó de los muertos, dat God hem heeft serás opgewekt uit de dood, salvo. dan zal je worden Porque con gered. el corazón se cree para justicia, Met je hart geloof je, pero maar con la boca met je mond es que se confiesa para verklaar je salvación. voor verlossing. La palabra confesión que aparece ahí Het woord es belijdenis la palabra homologeo. is het woord Es homologeo. una palabra compuesta por dos. Dat is een woord dat La bestaat uit palabra twee woorden. homo, que Het quiere woord decir homo igual, wil zeggen hetzelfde. y la palabra logeo, En logeo que quiere decir wil zeggen confesar, belijden, decir, zeggen, pronunciar. uitspreken. Nosotros somos salvos Wij zijn gered, cuando verlost, decimos lo mismo que Dios dice als wij hetzelfde zeggen wat God acerca zegt de Jesucristo. over Jezus Christus. La palabra confesión en Het ese woord texto belijdenis no quiere decir wil niet zeggen confesar pecados. zonder No, belijden. no, no, no. Nee. Lo que está diciendo, Wat gezegd cuando nosotros decimos lo mismo Als wij hetzelfde que zeggen Dios dice als God de zegt, Jesucristo, over Jezus, se produce el milagro de la salvación en el hombre. dan wordt het wonder van Esto verlossing es un geproduceerd. principio Dit is een que principe debemos aplicarlo en todas las esferas de nuestras dat vidas. wij moeten toepassen in ons leven. Aprender a decir lo moeten mismo leren. que Dios ya ha We dicho. moeten leren hetzelfde te
dígame als God gezegd usted, heeft. hermano, En vertel mij que dan es eens, broeder, inteligente, is dit que se le intelligent? ve en la cara que es sabio. Je ziet het in het gezicht dat ¿Será het que la wijs is. palabra que ya Dios dijo, Het woord dat God al el reeds heeft creador, gezegd, de schepper, el Dios eterno, de eeuwige God, el Jehová Dios de los ejércitos, God van de la leger, palabra que van de ya Dios leger, ha het woord dat dicho, God gezegd heeft, pronunciada por mi boca, uitgesproken door mijn mond, ¿tendrá algún efecto? zal dat enig effect hebben? Hello, Hallo? ¿tendrá algún efecto? Zal dat enig Cuando effect Dios hebben? dice en su palabra algo Als God wat in y zijn yo woord hago de zegt, la palabra que Dios ha en dicho van hetgeen wat God zegt, mi is dat confesión, mijn mi belijdenis declaración de maakt, fe, mijn verklaring, mi promesa, mijn belofte, mi esperanza, mijn y yo hoop, la repito en ik dat herhaal, día y noche, dag en ¿será nacht, que eso zal dat dan será capaz de transformar las circunstancias, capabel el zijn om problema, de omstandigheden, la de enfermedad, problemen, de ziektes, la miseria, de miserie la te veranderen, situación? de omstandigheden? Por algo dice el profeta, De profeet zegt, diga el débil, zeg, laat de zwakke zeggen, sterk ben ik. diga el débil. Laat de zwakke zeggen. Pero algunos Maar creyentes sommige gelovigen dicen, oren por mí, Die que zeggen, estoy débil. bid voor mij, want ik ben zwak. Estoy hablándole de un nivel de fe más elevado. Ik heb het met Sé jullie que over estoy een hoog hablando niveau de van alimento geloof. sólido y no de leche. Ik heb het hier over solide Estoy hablando a eten. Ik creyentes spreek tot gelovigen, cuyas circunstancias waarvan de no omstandigheden influyen en sus geen sentimientos. invloed hebben op hun Tienen una gevoelens. palabra Maar dat profética. zijn profetische Dice el woorden hebben. apóstol Pedro, Apostel Petrus zegt, hacéis bien Jullie doen er goed aan estando atento om te a la luisteren palabra naar profética, het profetisch la cual es woord. más segura, dat zekerder la is, cual puede salvar vuestras almas. dat onze zielen zal redden. Diga el débil, Laat de zwakke fuerte zeggen, soy. sterk ben ik. todo aquel que esté en necesidad. Iedereen die in nood Diga, is, mi Dios pues suplirá moet zeggen, mijn God todo zal lo que os voorzien. falta Alles wat conforme a tekort sus komt, riquezas conforme en zijn gloria. rijkdommen, Alguien diga amén in en esta glorie. tarde. Kan er iemand amen La zeggen? confesión se basa en repetir De belijdenis lo que ya Dios ha dicho. is het Cuando zeggen alguien wat God está al gezegd heeft. enfermo Als je ziek y bent vive reclamando y diciendo, en tegen God porque zegt, por su llaga, want voor zijn no dice striemen, sus llagas, want door zijn striemen, porque una llaga de want één Cristo striem van Jezus brota virtud, geeft genezing, sanidad, geeft genezing, poder, kracht, victoria overwinning, para sanar al mundo om entero. de hele wereld Por te eso es que genezen. cuando Jesucristo se para En daarom als Jezus en la opstaat, tumba de Lázaro, bij het graf le van dice, Lazarus, ¡Lázaro! zegt hij, Lazarus. No dijo a todos, levántense. Hij zei niet tegen iedereen, Porque si sta hubiesen op, levantado todos, want dan zou iedereen tuvo que ser opstaan. específico y Hij moest llamar por specifiek zijn nombre en hem bij zijn naam a roepen. Lázaro. Lazarus, Ven fuera. kom naar Y buiten. Lázaro se levantó. En Lazarus stond op. Hay poder Er zit kracht. cuando el creyente toma la palabra de Dios en su boca Als de gelovige het woord y van la God in zijn mond repite neemt en dit y la herhaalt. En repite het herhaalt. y la En repite. het herhaalt. ¿Qué cree usted que va a suceder Wat denk je dat er zal si usted gebeuren? hoy al salir de este Als jij lugar vandaag hier weggaat dice, espero una semana de en je victoria, zegt, dit wordt een week van espero una overwinning. semana de Het wordt bendición? een week van Y zegen. mañana al levantarse, En morgen als je usted dice, opstaat, este es el día que je hizo el zegt, dit Señor. is de dag die de Heer Me voy heeft a gemaakt. gozar. Ik zal mij Este es un verblijden. día para yo cosechar. Dit is een dag van Esta es oogst. una semana de Dit is victoria. een week van Esto es una overwinning. semana de Dit is een prosperidad. week van voorspoed. Esto es una semana para ganar almas para el reino. Dit is een week Mi om grupo zielen te familiar winnen. va a crecer. Mijn familie La zal iglesia va a groeien. crecer. De gemeente El zal ministerio groeien. va a crecer. De bediening zal Vamos a groeien. alcanzar nuestros We sueños. zullen onze dromen behalen. Aunque el enemigo se levante en este Al tiempo, staat de vijand op. ninguna arma forjada contra mí prosperará. Geen één wapen zal tegen weerstand bieden. No importa lo que digan de los problemas terroristas. Het maakt niet uit wat er gezegd wordt over de Yo terroristische vivo aanvallen. declarando, Wij verklaren. ninguna arma forjada contra mí Geen prosperará. één wapen zal Caerán a voorspoedig mi zijn lado tegenover mij. 1000, Ze zullen 10.000 a mi naast mij siniestra. vallen. A mí no me tocará. Mij zullen ze Yo niet declaro en el raken. nombre de Jesús que puedo estar confiado. Oh, no, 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 no. Yo no sé a quién yo estoy hablando en esta tarde. Estoy diciendo que la palabra de Dios confesada con tu boca Beleid door jouw tiene mond. poder para preservar tu vida. Kracht heeft. Dios te bendiga. Qué buena palabra esta de hoy. Estoy segura que ha revolucionado nuestro pensamiento y nos va a hacer pensar antes de hablar.
¿Qué estamos diciendo a veces de los que están a nuestro alrededor o acerca de nosotros mismos? Nuestra palabra tiene poder y el Señor dice, en tu boca está el poder de la vida, declara la vida. Sé que esta palabra te ha bendecido. Si necesitas alguna ayuda, aparte de que estemos orando por ti, por favor llámanos. Nuestros números de teléfono están saliendo en la pantalla y estamos a tu disposición. Muchas gracias por seguirnos a través de las redes sociales. Sé que esta palabra ha impactado hoy tu vida. Dios te bendiga.